Teman, kita akan memikat burung kacer kembali teman-teman ya. Yang mana pada sore hari ini cuacanya sudah redah dari hujan. Yang mana cuacanya tadi hujan dan sekarang sudah berhenti dan saya akan memikat kacer daerah sini ya. Yang mana kacer yang di daerah sini sudah selesai dipanen oleh kerabat saya dan saya diperbolehkan memikat teman-teman ya. Memikat satu kali teman-teman ya supaya burung tidak rusak. Saya akan memikat burung kacer menggunakan racik teman-teman ya, sehingga mereka nanti bisa bertelur lagi teman-teman ya, dan burung kacer dari sini bertambah banyak lagi. Untuk lokasi ini dia teman-teman ya, di dekat hutan teman-teman ya. Oke teman-teman ya, selamat menyaksikan. Dan jangan lupa ya, sebelum kalian menyaksikan video ini jangan lupa like, comment, subscribe channel ini teman-teman. Selamat menyaksikan.
teman-teman, kita lepas. Oke teman-teman ya, kita cari ikat kita dulu. Tapi kita udah berhasil mendapatkan sang betina teman-teman ya. Mantap, ya, ini dari burung pikat saya yang lepas tadi, saya akan lepaskan burung ini dulu teman-teman ya. Semoga pikat kita dapat teman-teman. Mantap. Oke teman-teman, ternyata pikat kita di sini teman-teman. Dapat juga pikat kita. Nah, beken-beken. Aduh. Kenapa kau lepas kawan? Aduh. Saya keliling-keliling teman-teman. Akhirnya saya dibantu oleh rekan saya ini dan burung kacer kita temukan teman-teman ya. Pakunya cukup pendek teman-teman ya. Saya takutnya dia terbang tinggi dan nyangkut talinya. Ya nggak tahu apa yang terjadi teman-teman kalau dia ternyangkut ya. Oke teman-teman, terima kasih telah menyaksikan video saya ini teman-teman, dan nanti ada episode berikutnya.